Depi lindepandans de Lil Moris an 1968, Angleter finn donn lindepandans dan lame sertin dimoun. Pandan 48 an, Lil Moris finn res lor kontrol bann mem, mem fami. Pandan 48 an, linzistis lor linzistis e koripsion lor koripsion, zot finn amenn Lil Moris, zot finn resi fer li vinn enn paradi. Me enn paradi pou bann ris e enn lanfer pou bann pov. Al get lanket M6 lor Lil Moris, lor YouTube, parski kan mo pe avans enn pwin, mo pe avans li avek bann prev solid. Azordi, ou trouve enn kote, enn kote ou trouv ansien Premie Minis, ena 220 milion dan so lakaz. Sa zis larzan pocket money. E ou trouv garson aktiel Premie Minis, li tir enn sek Leta de 144 milion pou aste enn klinik avek so fami ki pa vo mem 50 milion e ki lakour finn kondann li 1 an prizon. E finn donn li travay kominoter pou li fer. E par larogans, li dir ki li pa pou fer sa travay la. Alor, se bann dimoun kouma mwa ki bizin fer sa bann travay kominoter la. Nou trouv de lot kote, si pei ti ankor dan ladministrasion Angleter, nou lapey minimum anrezistre lor Wikipedia, li ti pou 11.02 dolar par ler-tan. E bann dimoun ki Leta pa ti pou res li donn enn bon travay, ti pou gagn unemployment benefit anviron 20 000 roupi par mwa, parey kouma nou vwazin Lil de La Réunion. Me li bien, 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 bien tris. Azordi, nou lapey minimum anrezistre lor Wikipedia, apre 48 an ki Lil Moris finn gouverne par bann koripter, bann ki finn kokin lepep, 10.58 dolar, pou ki azordi zot donn nou zis 0.44 dolar par ler-tan. E lor la, zot trouv tro boukou pou donn nou. Zot al sers bann Bangladesh, ki lapey minimum anrezistre lor Wikipedia, li 0.09 dolar par ler-tan, pou zot fer seki apel explwatasion sovaz bann travayer. Alor, ena bann dimoun ki gouvernman Moris pa finn kapav donn enn bon travay avek enn bon lapey, enn sekirite travay 12 er-d-tan par zour, 7 lor 7 pou gagn 8000 roupi par mwa. Ni gouvernman finn kapav donn zot enn alokasion somaz parey kouma nou vwazin La Réunion. Ena bann dimoun, pou zot viv e sirviv, zot finn bizin diboute travay lor zot prop lipie. E pena okenn mwayin exsepte pou swazir marsan anbilan. Mwa mem, depi ki mo finn kit kolez la 16 an, vinn ziska 24 an, zame mo finn gagn enn travay. E mo finn bizin pran mo pocket money ki mo paran finn donn mwa, 200 roupi, pou mo koumans enn travay. Mo pa ti pou kapav ouver enn magazin avek 200 roupi. Mo pa ti ena okenn swa, exsepte pou swazir marsan anbilan. Mo finn travay roupi par roupi, e avek boukou sakrifis, mo finn resi anrezistre enn asosiasion Lavwa di Pep, e mwa mem prezidan sa asosiasion la. San pli tarde, mo montre zot foto Wikipedia pou sa bann minimum wages ki mo finn dir la, e mo montre zot reaksion bann marsan anbilan merkredi.